Felly, y ryseit yma yn un bach hawdd a clasur yn fy marn i. Cregyn Gleision, a fel arfer bysach chi'n cael efo winons a garlleg y bach o gwyn gwyn a hufen, ond gan bod hi'n dolig, o'n i'n meddwl beth yn bach o ffys mewn yn lle. Felly, mewn fan hyn, dwi efo Cregyn Gleision, winons, garlleg, tomatoes, taragon, hufen, a wedyn bach o champagne. Pam lai. Ac I gyd fynd efo'r Cregyn Gleision, dwi wedi gwneud bar a soda yn defnyddio bar a lawr. A mae hwn yn rhoi bach mwy o flas y môr I chi I gyd fynd efo'r Cregyn Gleision. A dyma sut dwi'n gwneud nhw. Felly fan hyn fi efo y tomatoes sydd wedi bod mewn dŵr berwedig just am ryw munud. Nes I roi croes ar waelod y tomatoes just i'r croen a nawr dwi just yn tynnu'r croen off yn really hawdd. Cam nesaf yw fi'n torri'r tomatoes mewn I chwarteri just yn torri'r hadau mas. A be fyddai'n gwneud wedyn yw torri rein mewn I cywbio bach. Felly just sleisio nhw lawr. Ac yna mewn cywbio fel yna. Iechyd da. Woo! Right, mae'r Cregyn Gleision yn barod. Wedi ychwanegu mewn bach o hufen. A wedyn, fan hyn, mae dyfu'r tomatoes nes I torri lan yn neis. Mewn yn nhw. Ac yn olaf, dwi efo bach o taragon. Cymysgu hwnna trwy dda, a wedyn hwnna yn barod I weini. A dyna nhw, y Cregyn Gleision, yn yr ogli, yn anhygoel. Jyst yn cael yr arogl taragon yna am bwrw eich wyneb yn syth. A mae lot o blasau anhygoel mewn fyna ac yn hawdd I wneud. Felly ie, dyna ni. Dyna sut I wneud, Rhain. Mae'n rhaid I chi trio hwn. Yw'n rili neis I rannu canol y bwrdd. Wrth gwrs bach mwy o champagne I yfed. Beth sy'n well?